dolaze tamo, bifa majku u pedersku, u pičku, Posle koga išao izdrkati, evo. Znaš kaj bi mu ja, Kaj ste dobili carski rez krpali? Ma nije, neki cigić me ono s bocom potegnuli, jebate, niš ono. Pa gle, počeli neke srat o Bosni, gle koji je kina faca. Počeli neke srat o Bosni, ako imaš mi reći, reci mi facu. Kaj najgore, ovaj mi rekao facu, ali ne mreš mi to govorit, Čekaj! Tebe mi mater!